nii, Diana tangi juures. Nii suur toru on. Kas paneb punastama? Ei pane. Ainukene Eestis. Nii pikk toru on. Jah, millegi pärast toovad lilli sellele. Tank T-34. Nii. Ja siin on meie tank. Toru jätsime koju. Me ei hakanud toru kaasa võtma. Ütle midagi. Ma panen YouTube üles, saadame Janekile. Mida tarka ma sulle ütlen? Tere Janek. Me oleme Narvas. Idas! Ida on seal pool. Auto taga on täpselt ida. Nii, näed, meil on suur auto. Meil on kohe nii suur auto. Ja tank. Ja Diana. Ja Diana. Ja tank.